Muy buenas a toda gente, aquí estamos nuevamente para el canal. El día de hoy estamos en cómo hacer una fogata para tu cama. Si no te has suscrito, suscríbete para así ayudarme a hacer muchas intros y hacer muchos vídeos como estos. Así que sin nada más que decir, ¡comencemos!